Hello, good morning, moi la family members khan. Welcome back to my YouTube channel. Moi khan sob bi Monday para prathana kuri kena nichu nichu kam shuru kura nisna, Saturday morning bhal homoi loi na aha karne ami khan la Isu ke dhanyabad dibo. Aji moi ekta video kole mon, ekta kole mon toh chutu video aro ekta loi na ahi ase apni khan la osor te. Moi bi bishi bhal ase, apni khan bi, moi la viewers khan, apni khan bi bhal ase koina hope kuri ase. Aro moi aji kole mon toh hoile, aji Saturday ase, aji aro moi Anara chang te jawole ase. Monday para shuru kuri na moi khan toh morning jabo, rati ahibo, bishi dukh kuri kena enika thake. Kunba laga, kunba manu para koi, najana khan para koi, jana khan bi thake. Apni khan toh nichu laga bagan laga na manu laga supply loi, enika bi bishi hote, etu opor te moi koi dibo. Moi khan nichu laga bagan eku nai, aro ghor bhara te bua khan, bacha khan kitab etu para purole di, manu la dam te rai kena enika thake. Wholesale supply toh hoile Kuki Busti aro Rajaphima Mobom laga supply hi ase, tate para moi khan anas toh loi kena, tahan la dam te rai di kena moi khan bi ek din laga hajira hoile bi 1 toka 2 toka pao na nai koi kena moi khan enika bikai ase. Hoile bi etia toh hoile Kohima Dimapur te bi supply bishi thakibo, etu karne ami khan karne toh hoile bishi selling biya hoi kena ek din te 500, 1000 bi napa la din bishi thaki ase. Etu karne ami khan toh nichu laga nohoa para enika dikta pai thake, hoile bi kunba toh nichu laga bagan laga bikai na apni khan iman dam te ami khan ke bikai koi kena kunba toh hoile complain bi kuri jai, hoile bi dunia manu ki ki bhabi thakile bi opor te thaka Baba Isu para hi kinika hoile bi dunia te ami khan kinika thake tai jani ase, enika thake. Etu karne ami khan kobo mon toh hoile highway te Dimapur para Kohima tak left side, right side te thaka khan toh hoile kun bi nichu laga bagan laga nohoi de, sob manu bi manu laga wholesale rate te uthai kena hi bika laga ase de koi kena apni khan moi la viewers khan opor te nohoile bi moi la viewers khan, moi ke sai thaka manu khan toh enika nichu laga bikai kena enika nichu laga bagan laga bi koa le abin eku nai, hoile bi moi kunba manu huti thaka para etu bi apni khan la opor te bi loi kena ani di ase. Aro moi khan hodai morning busy hoi thake. Aro moi toh hoile video bi hoi, highway te toh rasta te toh ketiaba custom bi naha time te aram se bohi thaka laga homoi bi thaki jai. Hoile bi gari laga awaz para video eku banabo napara para moi aji toh hoile jaldi uthi kena moi video ekta banabo naki aji toh enika koina moi banai ase. Etu karne apni khan morom para moi ke subscribe kuri dibi aro morom kuri kena moi la channel te support kuri dibi de koi kena apni khan logote etu koi di ase. Aro video bhal para loi na ahibo napare, nohoile bi camera te kotha kobole bishi sorom lagi jai, comfortable ekta nathaki jai. Moi bi notun hoa para ajikali para moi bi shiki ase na, etu karne morom para moi la video skip na kuri na sai di na like kuri dibi de, subscribe kuri dibi de koi kena moi la viewers khan ke, moi ke sa manu moi hoi iman comments kurise, nohoile bi iman subscribe kura, nohoile bi enika toh iman etia tak kobo napare, hoile bi sa manu toh alop bishi dikhise, etu karne morom para apni khan kiman jon sabole pare ase, etu khan para support kuri dile moi bi bishi khushi pabo de koi kena. Aro next video te hi ami khan aro enika khushi para log pabo. Aji toh moi bi dukan jabole karne taratari ase, etu karne dukan naja agi te koi kena moi jaldi uthi kena aji etia 4 baji 5 baji ase, moi video banai ase. Aji toh moi la viewers khan ke ekta kotha hoile bi tahan bi kina ase na koina moi ekta video toh lobo koi kena moi jaldi uthise, etu karne moi busy ase, etu karne moi toh etia dukan jai jai ase. Aro next time enika khushi para aro log kuribo de koi kena aji la video toh iman take rakhi di ase. Thank you.